Haino hai TR03L1733 marini khungsa truck malkhung, TR01D3570 marini khungsa auto malkhung tei fire service ni khungsa malkhungno phai thutai rw phaimani koktwma patimung Hapania amchaio. Paithago sago dukhu manairokno twlangjakha Hapania sakham nogo. Salbrumno thakliya lahar patimungo kwlai langma arimani eba sago dukhu manmani koktwma kasai phaimani, abo hai kheno haino hai kwrak salo TR03L1733 marini khungsa truck malkhung, TR01D3570 marini khungsa auto malkhung tei fire service ni khungsa malkhungno phaiwi thutai rw phaimani koktwma patimung Hapania amchaio. A salo lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu mankha khorokba bororok. Paithago sago dukhu manairokno twlangjakha Hapania sakham nogo. আমরা কল পাই আছে এটা হাপানিয়া অপোজিট সাইডে একটা আগুনে কল পাই আমরা আইতে আসলাম। কারেন্ট বাজে আমরা রেগুলার যেভাবে যাই সেইভাবে আমরা আইতে আসি। আমি রাস্তা যখন অর্ধেক পার করে ক্রস করে এসে আসল হঠাৎ করে আই আছে এটা বাড়ি দিয়া দিছে, আমি আর কিছু করতে পারি না এমন অবস্থা। সামনে কারেন্ট বড় একটা গ্যাং আছে, এনে ঢুকে গেলে আমরা পুরো শর্ট খাই মারা গেল। আর অটোতেও দাঁড়াই না, ইধার যে লোক নাই বাইকওয়ালা। আর ইটা আয়াসের পুরা বাড়ি দিয়া দিছে, এই অবস্থা। Patimungno kitingwi srapsa jorani bagwi nukjakha phula kaphla. O salo abo hai khe lahar patimung patimani bai auto malkhung derabongo kwlaikha. Kisisani bagwi kaisa kotor patimungni yakni katikha. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang.